rahasia. Gimana sayang? Manang tuh dia peholang neng nian au di Lampungmu tung satoki peito unang tinggal honau sasada holako dirohaki ai holako dinipiki tumagarkan busuk buih holong na dirohaki tuna sombuba siako Surabaya Marian dung dung aku bulani surat tonongku madisi isini rohaki asa takas di bodoh asa takas di ngidaho tung soada asian na asik siako oh Maria Mario hitanarua gabesada Surabaya Marian dung dung aku bulani surat tono